Bon apremidi, bonswar Lil Moris. Kom dabitid, mo espere ki lape avek zot tou, dan zot lavi, dan zot mouvman, dan zot travay, dan zot fami. E mo espere ki zot pe pas enn bon lasemenn e tou korek dan lavi an zeneral. Ki abitie swiv nou, zot kone Lavwa Nou Zil finn kree, inn gagn boukou letan, e nou ti abitie fer bann live, nou ti abitie koz lor bann topik ki fatig lasosiete, fatig nou personelman antan ki enn sitwayin. Me li ti enpe pli kote reaktif. La nou pe fer letravay la vinn enpe plis proaktif, savedir donn bann zafer konstriktif, bann zafer ki pou kre bann sanzman ki ena pwa e ki invit dimoun osi partaz zot bann lopinion e amenn enn solision ansam kouma. E mo swet pou remersie tou nou bann followers, nou pre pou ariv 20 000. Mo espere zot pou kapav kontign swiv nou. Pli boukou dimoun zwenn, pli lafors lavwa la pli for. E avan nou kontigne, si zot apresie seki nou pe fer, zot anvi donn enn koudme, donn zot lide, donn zot lopinion, swiv nou lor nou paz Lavwa Nou Zil Moris, savedir lor Facebook, LVNZ Moris. E lor YouTube, se Lavwa Nou Zil Moris, enn chaîne fek kree. Nou bann video pou touzour premie lor Facebook. Apre, kan li fini lor Facebook, nou pou met li lor YouTube pou zot kapav gagn li dan lefitir, zot anvi partaze avek zot bann kamarad. Zordi, nou pou koz lor enn topik sinp e petet li enn de bann video pli kourt, nou bann video abitie 20, 25 minit, parfwa enn tipe plis, me enn mo, enn zafer mo'nn remarke de trwa dernieman ki kan bann superstar, bann selebrite ki ena tou la, hein, bann dimoun ki miltimilioner, zot manze avek enn kouyer an lor, kouma nou dir an kreol, zot gagn bann lavantaz partou, zot gagn bann fasilite, bann faver, kouma nou dir an kreol, partou. Kan enn dimoun koumsa desede, inn ariv li enn maler, lot, lot, ki nou pa swet maler lor personn, me kan enn diferans ant kan enn dimoun koumsa gagn sa problem la, lemond plore. Moris vinn an dey, nek to trouv samem lor rezo sosio toulezour. Eski ou kone ki dan lemond, komie zanfan, pou milion, milion, milion de zanfan, e ala le sif li la, dormi san manze toulezour? E dan sa bann zanfan ki pe dormi san manze toulezour la, komie ladan mor toulezour lakoz manze, mank dizienn, lot, lot? Me sa pa fer nou, parski bann dimoun la, ki zot ete? Enn ti zanfan, man, enn bann, zot pa nanye. Selebrite, wi, kouma dir, bann selebrite la, pou sanz ou lavi, inn fer kiksoz pou ou, apar fer ou get enn fim, korek, zot inn fer zot kontribision. Me sa bann zanfan la, zot lefitir, to konpran la, nou, nou pa kas latet ar sa. Me sa, li devwar sakenn, mo pa kapav vinn fors ou pou ena santiman pou enn kalite dimoun e pena santiman pou enn lot kalite dimoun, ou balans ou santiman dan enn fason ki bien balanse, bien fer. Sa, li depann lor ou drwa, ou free will, ar ou, ou fer seki ou anvi, ou volonte pou. Resaman, fek la, dan Lenn, dan lindistri Bollywood, tou kone ki mo pou ale la, hein, bann seki pe ekoute, fini kone lor ki topik mo pe ale la. Se pa ki akter ti mor, inn siside, lot, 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 swadizan aster la, ki bann mouton, sorry, bann dimoun dan lemond inn konpran ki ena enn sistem favoritism, kote donn faver, to konpran la, sipa bann, ena dan Lamerik, kouma ti ena avan bann skandal, si to anvi gagn plas travay, sipa to anvi rant dan enn fim, to bizin al dormi ar prodikter la, si to enn zom, to bizin fer tel, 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 tel zafer. La, swadizan, lemond, tou Morisien, dan sirtou mo fokis lor Moris, si lemond anvi fer li sa so problem, mwa mo pe fokis lor la, dan Moris, swadizan, vit, vit, non, nepotism, nepotism, non, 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 pa support nepotism, boycott Bollywood, boycott Bollywood. Me Bollywood la, ou medsinn sa. Li, kouma dir, disan ki roul dan ou lekor, Bollywood la, se disan ki roul dan ou panse, sa. Kouma ou kapav boycott zafer la? E kouma dir, aster la ki ou pe kone, dan sa bann lindistri la, ena nepotism, oubien nepotik, oubien nepotis, kouma to anvi dir li? NEPOTISM an angle, to azout enn E alafin an franse. Nek nou get enn kou, ki savedir nepotism? Dapre ladefinision, se Kan bann dimoun ki lor pouvwar, bann dimoun ki ena linflians dan enn konpagni, dan enn gouvernman, dan enn lindistri, dan enn sistem, ninport kot ou met li, ninport ki dimoun ki ena bann inflians, ki ena pouvwar, zot fer faver zot bann relasion, savedir zot bann fami, zot bann kamwad, bann dimoun pros ar zot, oubien zot fer faver lakoz zot ena enn lavantaz a gagne an retour. Sa ki apel le nepotism. Aster la, kan ena nepotism, pa kapav ena meritokrasi, parski li de zafer ki pa mars dan mem direksion, li de konsep bien diferan. To konpran? Sa, se la definision de nepotism. Si ou pe get lor lekran, ena definision la an angle e definision la an franse anba, si ou anvi lir li. Tou dimoun, no to nepotism, bla, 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 sipa Sushante. Bien, sa repet ti enn mo, sipa ki zafer. Mwa, mo pa ti kone kisannla sa, ziska dernyerman, parski mo pa tro swiv sa bann zafer la. Pena letan. Mo ti a kontan ena letan swiv sa bann zafer la. Selman, nou tro bizi pe esey sanz enn lemond, pe esey sanz nou sosiete e pe esey travay pou ramas enn larzan pou nou kapav nouri noumem, nouri nou fami e res vivan dan enn lemond ki pe vinn pli, pli dir. Letan nou pena pou al konpran ki pe deroule dan Bollywood, kisannla marye, kisannla inn mor, kisannla inn desede. Me atraver Facebook, dernyerman, mo'nn trouv sa ki ou pe al fatig ou latet ar nepotism dan Bollywood, nepotism dan lindistri sinematografi. Kot ou mem, kot nou mem ena sa plin depi 1968, ena sa problem la dan nou pei. Sa ou pa kas latet ar sa. Sa ou pa pou diboute lor sime pou dir arete nepotism dan Moris, sa ou pa pou dir. Komie plas travay, komie bann zafer travay, sekter prive ou sekter piblik ou sekter gouvernmantal. Dan tou kitsoz dan Moris, mem gouvernman, la resaman ou pe trouve la, kouma zot inn delapid nou bidze. Mwa, mo pou servi enn mo la, pa pran li mal, enn mo dan diksioner, sa li pa enn mo vilger non, en. Zot pe sodomiz nou bidze. Ou pa dakor ar sa mo la, ou pa dakor seki mo'nn dir, chek bien ki pe deroule. Be, dan sa bann zafer ki zot pe fer la osi, mem avek kisannla gagn kontra, pena okenn zafer ki apel fair trade. Fair trade, FAITRADE. Fair trade ve dir enn biznes, enn asa, oubien ou fer enn business deal, ou deal lor enn biznes dan enn fason bien fair, inparsial e transparan, FIT, kouma mo ti explik zot avan, FIT. E pena okenn sistem dan Moris ki fer enn lodit lor sa bann zafer la. Komie ti ena, ki bann pri, kifer finn swazir sannla la, kouma zot pe performe ar sannla la, ki so bill materio, to konpran? Pena enn bon sistem de procurement, de supply chain dan Moris ki kapav amenn enn zafer fair trade. Kifer? Lakoz le sistem nepotism existe dan ou pei, existe dan nou pei. E ou pe fatig ou latet ar Bollywood, sipa nepotism, aret nepotism dan Bollywood. Zis dan Bollywood ki bizin aret nepotism la, ou lavi, ale kan nepotism arete dan Bollywood, ou pou al fer akter, ou madam pou vinn aktris, ou bann zanfan pou al fer karyer dan Bollywood. Ou bizin aret, say no to nepotism in Mauritius, in the system, dan le sistem a Moris. Ki pa fatig latet ar Bollywood, no to nepotism. Moris pena kot twa, arete sa manier la, hein, kot nou mem ena sa plin plin. Dan gouvernman, dan plas travay, dan eleksion, dan nou sistem dasa, kisannla gagn kontra, kisannla pa gagn kontra, kisannla gagn later, kisannla pa gagn later, kisannla pou arive dan so lavi, kisannla pa pou arive dan so lavi, kisannla bizin kraze, kisannla pa pou kraze, kisannla gagn bon non, kisannla gagn move non. Kan ou ne pov, ou res pli pov. Ena dimoun sorti, meritokrasi trase, zot kone ki lapenn zot ete, parey kouma nou, man. Nou, nou pa sorti dan bann fami ris, nou, nou'nn arive, nou'nn trase, nou'nn rezete, dimoun pa kontan nou, dimoun met nou deor, lot dimoun rantre, nou bizin kite, ale, al arive dan nou lavi, nou fer zefor. Kone ki ou fer pou fer ou zefor. Selman, si ti ena meritokrasi dan nou pei, enn ta zafer nou ti kapav fer dan nou pei, hein. Pena, ena dimoun arive, selman dimann, get otour de ou. Get otour de ou bien. Le sistem, li pa enn sistem ouver, lebra ouver, kouma nou dir, welcome, lebra ouver, savedir li la bienveni a tou lemonn. To konpran la? Enn sistem nepotism, ou bizin resanm lezot pou gagn travay. Mo pa pe dir ou lor figir, relizion, kominote, etnisite, bann zafer koumsa. Resanm lezot, ou bizin abiy kouma zot, koz kouma zot, dir ou kouma ou bizin tay ou seve, dir ou ki linz ou bizin mete pou, kouma dir, ou kapav et aksepte par bann la. Savedir, si ou seve inpe lamod ki ou anvi fer, ou met enn ti triko, enn pantalon, enn tenis, vedir ou pa malin parski ou pa finn met soulie lapo, pantalon koton, semiz koton, kravat, pou al travay avek sa bann kalite birokrat ki nou ena dan nou Moris la. Samem ki apel le nepotism. Si to kont sa zafer nepotism la, aret ipokrit, aret depans to lalit pou enn zafer ki pa pou ena okenn valer pou twa. Aret nepotism dan Bollywood, ki valer sa ena pou twa? Ki valer sa ena pou nou dan nou pei? Hein? Pena. Natirelman pena. Lozikman pena. Selman, kan to pou diboute pou aret nepotism dan Moris, zafer meritokrasi pou pli existe, legalite pou pli existe, ladiskriminasion pou disparet, le rasism pou disparet, le stereotip pou disparet. To konpran la? Tou dimoun pou ena akse o sikse, tou dimoun pou ena akse dan mem kiksoz e li pou vinn lor ou zefor ki amenn ou delavan, pa lakoz ou entel so neve, entel so kamwad, ou bros soulie entel, to konpran la, ou atas pantalon entel, ki ou pe rant dan ou karyer pe avanse, swa ou pa vinn enn politisien, ou pa vinn enn gouvernman. Telman nepotism for e linn pas dan sa zafer ki finn ansegn ou latet la. Kan bann nouvo parti politik, bann nouvo dimoun ki pe leve aster la, pe anvi vinn amenn enn nouvo lide, enn nouvo langazman, enn nouvo lapros politik, oubien enn bann nouvo soz, premie dabor ki nou fer, lakoz nou fini tas dan bann seki nepotik par lot kote, nou rezekte sa bann dimoun la, nou pa donn zot kont, parski bann la, zot sorti dan laklas mwayenn kouma ou. Ou dan ou latet ou panse, kan ou sorti dan laklas mwayenn, ou pena kapasite fer nanye, fode ou sorti dan laklas ris pou kapav fer kiksoz. Fos, fos, fos. Fos, fos, fos. Nelson Mandela ti dan prizon, li ti enn dimoun sorti de ba. Ena boukou lexanp koumsa. Boukou, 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 boukou lexanp. Mo pe dir ou, Nelson Mandela, enn lexanp, enn kriter pou enn personn serye, enn personn top dan lemond. Tou dimoun ena so defo, tou dimoun ena so erer, e ou bizin konn oumem avan, konn ou prop valer. Mo pa pran lexanp, fer kouma Nelson Mandela, fer kouma Gandhi, fer kouma sesi, fer kouma sela. Pa pou kapav fer kouma zot parski ou pa zot. Ou aprann seki bon, seki zot fer, ou rezekte seki move, seki zot inn fer, ou aprann par zot bann defo, pou ki kouma pena sa defo la dan ou selman. Say no to nepotism in Mauritius, dir non a la nepotism a Lil Moris avan tou. Korek? Sa ki mo pe dir ou, zot inn diviz nou pou zot kapav kontigne dirize apre bann kolon finn ale, parski nou finn les zot fer sa, e nou finn soutenir zot pou fer sa, e nou dakor ar sa, e nou finn les zot detrir nou Moris avek nou silans. Kan ou res trankil lor tirani, ou koupab lemem tirani. Zordi zour ki Moris so bidze, Moris so ekonomi pou gagn beze, nou pou rant dan sistem laresesion, se nou fot. Se ou silans ki finn amenn Moris kot li pe arive. Lor enn pei ki ena sa kantite laplaz la, lakoz le nepotism, lakoz le nepotism, ki ou pe kont sa la ou, lakoz Sushant finn siside, oubien bann lezot Bollywood amenn rol gran nwar lot, lot, kot ou mem ena gran nwar, amenn rol Maharaja, Maharani la, kot nou mem ena sa, e zot kone kisannla tou. Korek? Lakoz nou silans kont le nepotism a Lil Moris, zordi ena zis 27%, sa kantite laplaz ki nou ena la, zis 27% nou laplaz ki laplaz piblik. Lakoz sa sistem nepotik la, nou ena geto, nou ena slum, kouma zot apel sa dan Moris, e ena squatters. Zordi zour, enn pei ki ena metro pou nanye, par triliar finn depanse, hein? Laplenn foutbol par miliar, par milion, nou ankor ena dimoun, ena ti baba pe dormi san enn twa lor zot latet, pena lakaz dan sa pei la, e nou, lakaz pe aranze, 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 MNHDC, aranze, aranze. Kisannla pe gagn sa bann lakaz la, kouma nou pe zistifie ankor ena bann squatters ki vremem merite? Reflesi lor la, arete sa manier bour deryer soz, social media. Savedir social media dir ou aret nepotism dan Bollywood, ou aret nepotism dan Bollywood. Tou sa bann militan, tou sa bann Morisien, tou sa bann dimoun ki vinn dir ou la, aret sa sistem favoris la dan Moris, bann sistem nepotism dan Moris, bann sistem fer faver dan Moris la, ou pa trouv enn koz ki ou bizin soutenir sa, ou res trankil. Mwa, mo pou dir ou, ou pa pou trouv sa serye, ou pou kritike, ou pou dir ki ou pe koze lot, lot. Selman, lor Facebook, vinn met enn mesaz, mo ki figir, pa mem konn li ou la. Enn non net paret lor Facebook, bou enn mesaz, aret nepotism dan Bollywood, tou dimoun met tak, tou dimoun met sa. Black Lives Matters, Lamerik pe gagn ta problem Black Lives Matters, koumadir, Moris osi Black Lives Matters, selman bann la pa pe touy bann black, bann kouler, ena rasis dan Moris, wi, mo pe dakor, selman tou dimoun Black Lives Matters. Non, pou enn Moris meyer, so black tag, so hashtag, to pa pou mete, to tir enn foto laplaz, to mete aret kokin lor laplaz, so hashtag, to pa pou mete, hein, serye Lil Moris, enn sel lepep, enn sel nasion, hashtag, to pa pou mete, zero diskriminasion dan Moris, so hashtag, to pa pou mete, selman no nepotism to Bollywood, to pou mete, we support Sushante, we are Sushante, sa to pou mete. Sushante ou, Morisien, Morisienn ou, dan ou pei ena pli gran problem ki no nepotism dan Bollywood, nepotism dan Lil Moris, pe fini Lil Moris. Ale mete hashtag aster. No nepotism dan Moris. Nou le sistem meritokrasi dan Moris. Aret fer faver. Tou dimoun ena drwa. Kan ou aret sa manier nepotism la dan Moris e ou vinn kont sa, hein, kouma mo'nn redir, ou pou gagn akse a la meritokrasi, ou pou gagn akse a la diversite, pou arete ena diskriminasion, pou arete ena faver e pou ena plis ladiversite e tou dimoun pou ena akse pou fer enn sikse dan so lavi e pou so fami e tou dimoun pou manze, bwar plin avan zot al dormi dan sa pei la. E to kone ki arive kan ena nepotism? Eski to kone? Kan ena nepotism dan Moris, moral bese. Dimoun dir ki to pou fer, Moris la, li koumsa sa. Ayo, travay dan gouvernman la, sa pa fasil sa, man, fode ena backing sa. Ou aksepte li kan ou koumans koz koumsa, ou aksepte li kan ou ena zanfan, ou zanfan pe rod enn plas travay dan enn gran konpagni, e to pa konn kikenn travay dan sa konpagni la, e ou ta konn misie entel, be, invit li pou dine, fer enn lizaz ar li, sipa donn li enn portab, sipa ki zafer, we, ou get misie la, la, we, korek sa, fer ti rantre, selman sa, sa, sa. Parski ou pe zwe dan sa zwe la, e ou mem ou pe aroz sa problem la, la li'nn pouse, li ena fri, manze, selman ou pe trouv fri la amer. Dan Bollywood, so fri ou pe trouv amer, kot ou mem ena li ou pe aksepte pou manz li. Ki ou pe dir laba la amer, ou'nn gout laba la, ou akter, aktris, ou pe anvi travay dan Bollywood ou? Isi kot ou, ou'nn manz fri la, e li amer, ou aksepte manz li, ou aksepte, dakor ki li koumsa. Selman laba ou ena enn problem ar sa laba ou. Ou pa trouv sa lozik ditou, mwa, hein? Pou nou enn pep malin, ledikasion gratwi dan nou pei, ou trouv sa lozik, ou pa trouv sa lozik, mwa. Anfin, si zot, zot trouv sa lozik, sa serye, me nou, nou pa trouv sa lozik, nou, hein, Lavwa Nou Zil Moris. Mo espere sa 20 000 dimoun ki pe swiv nou, Lavwa Nou Zil la, pa trouv sa lozik, zot osi. Korek sa. No to nepotism a Moris, zero nepotism a Moris, le drwa a tou dimoun, legalite pou tou dimoun, ladiversite, sa mem pli zoli kiksoz nou pei ena. Diversite pa vinn zis lor kouler lapo, lor groser nene, lor kouler seve, kouler lizie. Ladiversite pou enn pei avanse, pou ena kreativite dan enn pei, li vinn lor diversite bann lide. Kan ou met zis mem kalite dimoun otour de ou pou amenn enn kalite travay, ou gagn enn lide monotonn. Kan ou amenn ladiversite lide, ou gagn lakreativite. Kan ou gagn lakreativite, ou gagn laprodiktivite. Laprodiktivite amenn lavansman, amenn nouvo kiksoz, amenn sanzman ki nou bizin. Donn sans bann dimoun ki ena bon lide, donn sans bann dimoun ki vremem ena enn pasion pou vinn travay pou lepep, pou amenn enn sanzman ki bizin dan lepep. E aret ferm ou lizie parski ou finn vinn enn serv, enn lesklav ansene. No to nepotism dan Bollywood, ki valer sa ena pou ou sa? Hein? Boykot tel, tel akter, boykot tel aktris, boykot tel zafer, sipa ki zafer. Ki lavantaz ena pou ou sa? Okontrer, si ou dir boykot nepotism dan Moris, boykot sa bann zafer bann gouvernman la pe fer, to konpran la, bann dimoun ki travay dan gouvernman, ki kone trouv sa, lev ou lavwa, pa res silans, napa les zot detrir nou Moris avek ar nou silans. Sinp sa. Napa les zot detrir nou Moris ar nou silans. Mo gete komie dimoun pou swiv nou. Pou mete no to nepotism dan Moris, legalite, zero diskriminasion, tou sa bann hashtag la, mete, mete. Ki pa boykot Bollywood, ki ou gagn? E si zot ena lapasion pou pei, ou ena kit lide, ou ena kit voice out, voice out, parski pa krwar kan ou res trankil, bann dimoun dir desann lor koltar, al tap tanbour, fer enn ta tapaz la. Depi 1968 nou fer sa, li pa sanz nanye. La, nou bizin kre lareformasion ant dimoun, nou bizin kre enn revolision intelizans, enn revolision mantal, enn revolision avek diplomasi, avek dimoun anvi sanze. E sanzman la pa koumanse kan ena 10 000 dimoun pe fer enn ta tapaz lor sime, pa konpran mesaz la. Sanzman la koumans kot oumem, sanz oumem, amenn sa fason la. Aret toler bann zafer ki ou pa tro serye, lev ou lavwa kont li, kont ou vwazin, kont ou kamwad, kont zot tou. Lerla, nou pou ena enn sanzman ki bizin dan nou lil Moris. Pou enn linite kolorye e pou enn revey mantal, mo swet zot tou enn bon wikenn e a biento. Pa bliye swiv nou lor Facebook, LVNZ Moris, e lor YouTube, Lavwa Nou Zil Moris. Kontigne swiv nou lor Masak Intello osi pou nou bann ti video komedi pou pas enn ti mesaz pou enn Moris meyer. Bless e ke lape avek zot tou.